Guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi kali ini aku bakalan unboxing lagi. Bukan unboxing gunting. Ya, langsung aja kita buka tanpa basa-basi. Ayo tebak isinya apa? Pokoknya ini perlu buat aku. Ya, betul sekali. Perlu banget buat si Akil. Sebentar. Oke, tadi tuh aku lupa pakai ini. Dan sekarang baru ini. Oke, langsung aja main basa-basi. Kita akan piuk. Ya tebak aja ini apa. My God. Ih, makasih lo orangnya lo. Dia cuma satu. Hah? Kok tunggu. Apakah salah? Enggak, Pi. Sesuai, Pi. Sesuai. Oke, langsung aja kita buka. Jadi gimana dijelaskannya? Saya membeli tripods karena ada waktu itu yang video saya unboxing apa gitu. Tiba-tiba peluk. Halo, Bapak. Halo. Bagus. Oke. Di rumah. Muka senang. Yang dari Jonggon lah. Senang. Urusan surga. Enggak loh, kok kita malah telepon? Macam mana ini bukannya? Oh. Oke. Terus bukanya? Iya. Yo, cerita sekilas aja. Iya. Kok bisa dibuka? Akhirnya. Hei, bukanya seperti apa? Hei, sabar. Nah, jadi ada sedikit bantuan dari kakek Akius. Karena aku tidak bisa memperpanjangnya, ternyata bisa. Keras sih, ya keras. Ini ditarik. Bisa panjang. Sekarang mari kita tes. Ini bisa ditutup kan? Jadi bisa sambil begini. Hai guys, welcome back to my YouTube channel begitu. Dekatkan muka juga begini bisa. Jadi langsung aja kita tes. Bentar ya. Oh, malah bagus loh kalau pengawasan dari